Nape kerem? Mu mbe saq engkah nggih? Mbe saq engkah kesigitan? Iye enten, iye batesen wajib bersih. Nah, lamun maraq meniki enten anu jari ini. Dem enten tao. Harus maniki model ade mbe saq engkah kesigitan niki, iye engkah wajib bersih. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Pemuka agama, tokoh masyarakat, singkat ya hadirin jamaah rahimakumullah. Sami tiang hormati, tiang takzimi. Jari senenten man tesampean tepaosin saq bareh niki siq Dane Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Aziz, Fathul Aziz niki. Saq hadir mangkin Tuan Guru Haji Fathul Aziz niki Pare Timur Penangsaq. Laguq tiang tunas ride araq-araq 15 menit lantaran beliau insyaallah berangkat niki jam 2 lebih 15 menit. Jari tiang kenyampian lanjutan salam pengajian muzakarah saq pira niki lebih kurang 20 menit insyaallah bihaulillah. Batas tiang mangkin suhan beliau rauh hadir langsung tutup siq sampean leq jam detik niki ta. Jari silaq juluq ed bafatihah jok Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami polih syafaat teaku jari umat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah bihaulillah lamun tepolih syafaat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam teaku jari umat, insyaallah ia selamat dunia akhirat, ed selamat akhirat. Silaq ed bafatihah sekali dengan maraq niat sabar niki. Al-Fatihah. Saq kedue, ed ngiring niatan selapuq keluarga tiang pelungguh sami saq sampun beramal, saq sampun niatan leq taoq takaq niki untuk amal jariah. Mudah-mudahan ie langan teican maghfirah, ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie langan teican gamaq teromboq rue nikmat leq alam barzah, alam kubur, insyaallah. Dait endah ie langan teican gamaq teperluas kubur, tejarian kubur niki jari kebun surga, insyaallah, dengan barakah bacaan surat Fatihah. Al-Fatihah. Pun juaq untuk diri tiang pelungguh sami, ed ngiring befatihah nunas jok Allah Ta'ala. Mudah-mudahan teican panjang umur saq barokah, manfaat untuk ibadah. Teican rezeki saq luas halal untuk ibadah dan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Al-Fatihah. Mangkin niki seaq sampean muzakarah pengajian terkait masalah beristinja. Jari, beristinja niki lamun cara base Sasak, lamun cara base tiang pelungguh sami adalah bebisuq. Persiq langan leq due hadas. Hadas kodeq dait hadas beleq maupun, waalaikumsalam, sesuatu kotoran saq sugul langan leq due jalan, ie aran beristinja. Jari, persiq kotoran saq sugul langan muri, persiq kotoran saq sugul langan julu, ie aran beristinja. Muq adin kenaq enten beristinja, tentun araq aturan, araq care, araq standar hukum. Enten te beristinja saq tegarisan siq Nabin tiang pelungguh sami, saq tegarisan, saq terjelasan siq para ulama. Ie enten te tejelasan, muq ie enten beristinja adin kenaq, adin solah. Lantaran beristinja niki wajib tedait niki bilang julu malem. Lamun te ndeq sugun kotoran langan julu langan muri, tentun ie jari penyakit. Nah, ie ampoq te ketaon caren beristinja, caren te bebisuq, atau bebisuq saq langan muri maupun bebisuq langan julu. Paham side? Araq ndeq unyugulan? Ndeq araq ndeq selapuq nggih. Laguq niki rahasie, care niki ndeq kanggo teterang laloq, tejelasan, tebaraq, becerite, lantaran niki adalah kotoran. Sangkaq ie ampoq setiap kotoran niki, sipat niki rahasie, sipat niki tertutup. Apapun berbentuk kotoran saq aib, wajib terahasian, wajib harus ente tertutupan, model ndeq kanggo saq tebukaq laloq, lantaran lamun masalah aib. Nah, niki te nggih cukup kematur kene saq sugul langan muri, saq sugul langan julu, ie saq teistinjaan. Istinja niki base Arab, lamun base tiang pelungguh sami, cabut kotoran, persiq kotoran saq langan muri langan julu. Nah, ie tebahas mangkin, ie adeq saq kenaq ente ngiring beristinja. Lantaran lueq umat Nabi, lueq umat kaku pengandikan Rasulullah, tesiksaq oleq kubur kanden ndeqman jelas, ndeqman bersih enten beristinja. Walaupun sembahyang, walaupun beristighfar, laguq ndeq kenaq enten beristinja, jari ie sebab tesiksaq umat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki saq niki utame jok fardu ain, wajib ain. Nah, niki inget. Inget gati, terutame jamaah bini lain dan beristinja jamaah bini ni ya. Beda sekediq dengan timbang jamaah laki, araq beda sekediq. Nah, napi basen ulama, "Wal istinja'u wajibun minal bauli wal ghaiti." Nah, niki nggih, ulama base niki, "Wal istinja'u wajibun." Beristinja, bebisuq niki adalah hukum wajib. Wajib hukum nggih. Wikan wajib. Lamun wajib niki, ingat, lamun tegaweq, yaq tepulih, yaq tican pahale, lamun ndeq gaweq, yaq temu dose, ie aran wajib. Wajib. Lantaran kembe? Lamun ndeq beristinja, walaupun tesembahyang, walaupun te berwudu, laguq masih kotor leq diriq niki, berarti ibadah niki ndeqne sah. Ndeqne sah, terutame jamaah bini, hati-hati waktu beristinja. Araq caren, Laguq standar hukum mangkin niki, beristinja hukumnya wajibun, wajib. Niki standar hukum. Mbe laq taon wajib beristinja? Minal bauli wal ghaiti, meneq bikiq nai, cara kasar niki, meneq bikiq, baul bahasa Arab, meneq bahasa Sasak, ghaid, ye, bahasa Arab, tai bahasa Sasak, cara jamaq-jamaq niki. Nggih? Paham niki? Baul luni bahasa Arab, baul nung peneq. Ghaid, kotoran saq langan leq muri, ye kenan ghaid. Ya, adin jelas nggih. Nah, lamun sugul saq due niki wajib hukum tepersiq. Sangke ye ampun ngapan. Pire rukun istinja? Saq entelang idap, kedue entelang, ketelu entelang, keempat ya yakin. Nah, mbe kenan telang idapen? Wah, baruq, maaf, niki hukum nggih, maaf sekali, maaf. Idap niki baruq sediq eman persiq niki lolat. Aneh. Ya, waktu lagi nggih. Maaf, laguq hukum nggih. Ndeq ape anu ya jorok ngeraos. Sendeq neman bebisoq, sendeq neman beristinja, baruq ye lolat. Maaf, maaf. Nggih. Nah, telang idap, engkah lolat, meret nggih, meret. Ye bahasa anu, ye bahasa Borok meret nggih. Sasak nggih. Ada sekali. Niki hukum tebicara, adin paham jelas. Baruq saq entelang idap, baruq pertame ndeq man teistinja, lolat. Demen beristinja, berubah jari meret. Maaf, hukum. Ndeq ape anu, ya leceh ndeq, maaf, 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 maaf. Nggih. Demen wah meret, kedue entelang, andin baruq ijo, andin baruq kuning, andin baruq bireng, berubah telang rue saq baruq no. Telang, andin teq seriun, andin teq engat telang ruen. Niki saq kedue. Saq ketelu, andin teambuq telang, alas nggih. Keempat, yakin. Lamun yakin, al yaqin la yuzalu bisyakki. Lamun yakin ndeq niat berubah, ndeq telang berdasarkan keraguan ndeq. Nah, ingat, lamun masih baru-baru niki, lamun masih lolat-lolat, didiq bae mentelahan. Sekali, telu, lime, ente bisoq nggih, ada yang ganjil. Lamun masih lolat, maaf, balesen. Ingat nggih. Lain idap mangkin lamun ndeq man bersih, ente bersih, mesti lain idap lampaq. Lain idap bekelampan. Lain idap tukun nganjeng. Pasti lain idap kita. Apalagi jamaah bini. Nah. Lebih-lebih la, niki baru masalah istinja muri nggih, saq langan muri nggih. Nah, lamun langan julu beda dengan saq mame bikin nine. Lamun mame, ingat. Niki detik-detik jadi ki araq acara niki nggih. Niki kitab nggih, kitab. Lamun mame bawotan oleh sugun nie. Bawotan nggih, bawotan. Ingat, demen wah berue titis, beridap titis, mame nine sunat bekerem. Bekerem. Adeq mbe aden bekerem niki, ie dasar titis pendek atau kotor sugun dikit. Ah, ie ente jelap titis pendek cedek kasar sugun niki. Lamun mame ingat, mame kandang julu di jamaah bini. Lamun mame, ye nijo nggih, maaf, kiri, kiri, nijo nggih. Sunat mame nie turut enak-enak. Perut. Ah, perut ini enak-enak. Bekerem julu, yampu rurut perut. Maaf, kitab niki araq kitab baca meno. Ndeq ngarang tiang. Sunat mame nine bekerem, mame aden perut julu. Aden ngadil, beda meni aja. Adi. Adi. Nah, deme nuah yakin te nuah titis, ie ampun tepersiq tebisoq niki. Nah, niki care dengan beristinja lamun dengan mame. Nine pun pade bekerem. Laguq inget, mbe taun, mbe bates wajib bersih nine? Maaf. Misal satu kun mangkin. Maaf, ya bini ndeq kepeleceh. Maaf. Andin tukun nine niki model, maaf. Mbe saq bates sekitar niki, ie bates wajib bersih. Nah, berembe lamun tukun ie haruan niki ta. Mbe saq engkahan niki, maaf, hukum, maaf, maaf, maaf. Niki hukum. Lamun bicara hukum niki harus tejelasan, mbe saq menten tejelasan kitab. Sangkaq ie saq mule lamun jamaah bini, saq jamaah bini jari guru saq mule. Papah maniki tok nah. Nah, anu, nah bekerem. Muq mbe saq engkah nggih? Mbe saq engkah kesigitan, ie enten, ie batesen wajib bersih. Nah, lamun maraq meniki enten anu jadi ini. Dem enten tao. Harus maniki model ade mbe saq engkah kesigitan niki, ie engkah wajib bersih. Nah, silaq diatur, silaq gitu. Nah. Nah, niki hukum. Kendeq saq lemaq. Dengah. Sangkaq ie ampun perlu jagaan jamaah bini. Ie ampun perlu jagaan caren beristinja, terutama masalah beristinja semene. Aden kenaq idap tungkun nganjeng, dait insya Allah selaki ade sah jari. Lamun kenaq enten beristinja. Ya Allah. Aneh mun ajak-ajak enten beristinja lemaq jelas pendaq selaki am lemaq. Ka jelas pendaq. Nggih? Bila perlu beliane sabun apa garan, sabun sirih apa garan tuh. Nah. Kendeq gamaq, kendeq gamaq hanye taon te oles mue doang, laguq saq mule ie toles nin puki runguqen. Paham side? Nggih? Nah. Ade saq ie mue toles, mue tepersiq, pun juaq saq neq temule ie tepersiq solah-solah enten adeq isah selakian. Ya. Nah, niki nggih. Paham niki care baruq bebisoq niki? Nah, lamun bebisoq, lamun bisoq, baruq saq muri niki saq telang, kedue telang ru, ketelu telang mam, keempat ya. Muapaq berembe enten tosok. Nah, niki bakin. Perlu nggih? Apakah tekeramake? Atau maraq niki model? Aneh. Ingat. Kendeq salah maraq niki model si poton anu niki. Poton tijuk. Jari niki perut jemari tangan. Ie sin tepok si tanuq. Nggih? Isin tep. Ah, tabi. Niki nggih, contoh. Niki langan sugun kotoran nggih. Maaf, maaf. Ari paham nggih? Atau ndeq kejelasan niki tu? Jadi keberatan nggih? Sampun keberatan nggih? Ah, nggih. Niki contoh mangkin. Niki langan sugun kotor. Arun selaput bedoe silaq. Niki nggih. Apakah foto ni masih maniki model? Hah? Nah, ingat. Coba julu jamaah bini ada yang satu jamaah laki ada yang pedas niki hukum niki dah. Ya. Nah, niki langan sugun kotor. Contoh niki contoh. Niki jaq contoh. Nah, pas beristinja, model imen saq jari persi niki, ingat. Nggih. Niki perut ndeq niki, bareh kendeq satu kungkut araq. Belum ie neket kotoran, berarti milu najis. Mut kadu sembahyang ndeq sah. Nah, ie pun niki. Jari niki, nggih. Nah, niki kan nggih. Lampak ime, perut lampak ime niki, ranggot niki site. Paham side? Paham side? Nah, adeq meret idap, adeq engkah lolat, ie pun engkahane. Paham niki? Baik jamaah bini maupun jamaah laki. Keneq bae sangkaq. Laguq mbe siq kiri, ndeq pe kanan. Kiri. Kiri kadut niki te nggih. Nah, niki care ente beristinja. Lantaran niki beristinja hukumnya wajibun wajib. Muq berembe ente selanjutan ape siq beristinja? Ente tanjurang siq Baginda Rasulullah sallam, beke ente tanjurang siq para ulama jelasan care beristinja. Wal afdalu ayyastanjiya bil ahjar. Saq paling solah, saq paling bagus ente dengan beristinja, saq pertame isiq batu juluq batu, batu. Isiq ulama niki te. Pertame juluq batu ie kadu, summa yutbi'uha bil ma, ie ampun tetur isiq aiq. Ie care saq paling solah. Ie care paling solah, araq saq kurang solah. Lamun kene paling solah, berarti araq paling, laguq araq saq ndeq solah laloq. Paham niki? Lamun kene paling solah, berarti paling solah. Laguq araq saq sekedar solah doang, laguq ndeq paling, nah, lamun paling solah, basen ulama, batu juluq ie siepan leq taoq seno, kemudian siepan aiq. Batu juluq isiq beristinja, ie ampun tur isiq paling solah. Laguq araq saq solah malik, mbe solah? Aiq doang. Aiq doang. Laguq ruen mangkin kan siq ambur aiq. Jangan dituah dah tiang doang, ditangguh siq batu. Nah. Wa yajuzu ay yaqtasir alal ma'i, laguq kanggon andeq dipersingket beristinja cukup dengan aiq kanggon. Sah, bahkan ie paling solah. Lamun bandingan mangkin mbe solahan siq batu doang, beke aiq. Kanggon siq batu doang, ndeq siq aiq kanggon. Kanggon siq aiq doang, ndeq siq batu kanggon. Kanggon siq batu doang, ndeq aiq kanggon. Laguq bedoen care, bedoen kriteria kotoran niki, ie ampun kanggo siq batu doang. Kembeq nape paling bagus siq aiq, lantaran aiq niki telang zat najis, beke bersih onosen. Lamun siq batu, ndeq bau telang zat saq mulit, teketno. Cume sah doang tekadu siq batu. Nah. Ie kenen, wa yajuzu ay yaqtasir alal ma'i au ala salasati ahjarin yunqi bihinnal mahalla. Atau, dengah, atau aiq doang solah, atau siq batu doang solah, laguq telu batu. Atau kanggo sekeq batu, laguq telu bucun. Paham side? Telu bucun, nggih. Misal niki anu, niki batu sekeq. Kanggon sekeq batu, laguq telu bucun. Atau telu batu, ndeq telu bucun, kanggon. Pilih nggih. Nah, niki deretan caren alat isiq beristinja. Adin kena. Adin kena gati niki te. Lantaran niki seringkali te remehan, te sepelean caren beristinja. Lebih-lebih lamun jedang takut ndeq jeding mesaq. Ah, nu perasa ke deman titis temeneq untuk pelai, wah. Nah, niki saq seringkali terjadi leq jamaah bini. Siq takut leq jeding, deman titis temeneq, deman kenantan beristinja, mun pelai. Nah, niki saq kurang gati enten teperhatian niki, nggih. Ingat. Lantaran kembe? Lamun te ndeq kena enten beristinja, pun juaq. Waalaikumsalam. Pun juaq lamun ndeqman bersih enten beristinja, berarti ibadat pun iniq tejangkit siq ndeq sah kande ndeq kena enten atau ndeq sah enten beristinja. Inget nggih, mbe taoq beistinja. Waktu temesaq atau waktu ndeq takut atau takut, tetep jalani benten saq mule teanjurang, tetebaraq siq para ulama. Inget. Ane tebahas, ane tebaraq cerita ngeraos laun, kanggon siq batu telu, kanggo siq batu sekeq laguq telu bucun, lantaran paling kurang telu, kurang nggih, entan bersih telu kali. Atau aiq doang bau. Laguq ande tepilih, inget, mbe solahan bersih isiq batu timbang aiq? Jawab, bagusan isiq aiq. Paham side? Nah. Fa idza aradal iqtisara ala ahadihima fal ma'u afdalu. Mu ande ne persingkat, pilih salah sekeq nomor baruq, batu beke aiq, bagusan dengan beristinja isiq aiq. Lantaran senu bau telang ruan ain zat, lamun siq batu ndeq bau bih telang ruan ain zat. Laguq cuman sah dengan beristinja isiq batu. Selanjut, wa yajtanibu istiqbalal qiblati wastidbaraha fis sahra'i. Nih. Wa yajtanibu, andeq jaoqang, bahkan wujuban, rapet jok haram. Nggih. Andeq jaoqang, bahkan rapet jok wajib. Nggih, sekali. Wa yajtanibu istiqbalal qiblati. Andeq jaoqan, renggangan, kendeq bae kadun, kendeq bae gawean. Bahkan hampir wajib. Nggih. Ndeq kanggo menghadap kiblat. Laguq sekali, andeq jaoqan, kendeq bae gawean, kendeq bae kadun, kendeq bae jalanin beristinja andang ebat, beke temuri ebat. Sekali, kendeq bae gawean. Waktun kada hajat, waktun nai meneq, andang ebat, beke temuri ebat. Lantaran tiang pelungguh sami saq Indonesia, ebat taoq Ka'bah taoq kiblat, ye ampun ndeq kanggo, ndeq nonyaq dengan andang ebat waktun nai meneq. Paham side? Dendeq. Laguq mbe tadi kanggo? Fis sahra'i, leq taoq saq lapang. Nah, lamun leq kamar kecil, tertutup, nah, tu jaq berbeda pendapat ulama, araq kene kanggo andang ebat, araq kene ndeq kanggo. Lamun saq tengah banget laeq kan ndeq naraq jeding laeq, naraq WC laeq. Leq zaman tiang saq kanak jeding araq ndeq jeding laeq. Selapuq leq oloh, selapuq leq bangket. Sangkaq mun papa saq bali jaq mule demen bedereq, ke 10 bedereq. Bedereq lagi. Nah. Lamun laeq, leq zaman saq kodeq tiang, ndeq naraq dengan piaq jeding. Cukup jari taoqn buang kotoran leq telabah, oleq bangket. Sangkaq lamun leq bat madrasah niki laeq, lamun kembali pas tiang ngaro jaq silaq, oleq sering pelepe jok bat jaq bih penoq. Nah, lamun kada hajat, nai meneq care kasar, leq taoq saq lapang, ndeq kanggo andang ebat, ndeq kanggo temuri, andang timuq ndeq kanggo, andang ebat ndeq kembeq? Wajib hukum tehormat ojok kiblat andang saq ibadah. Mbe araq jarin? Lauq atau, paham? Laguq leq taoq saq lapang. Laguq mbe-mbe masih paling bagus jaq, baik leq jeding maupun mbe juaq adeq tandang lauq daye. Sangkaq landang pasang kloset inget lauq atau daye. Nah, ye caren beristin. Nah, jangke-jangke ente nai meneq care kasar, bun bedoen akhlak, bedoen adab, tapsile caren ente kada hajat. Tanin tetajuran, tetajah siq para ulama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih. Mudah-mudahan saq tekican gamaq tao amalan, mau inget-inget. Nggih, adeq saq kenaq ente beristinja. Niki saq pertame larangan. Saq kedue, wa yajtanibul baula wal ghaita. fil ma'ir rakidi. Nah, saq kedue juaq ndeqn kanggo dengan nai meneq. Ada sekali, saq kedue ndeqn kanggo dengan nai meneq leq aiq saq ngoneng. Mbe te ngoneng? Leq telage. Leq telage saq tekadu untuk mandi, tekadu untuk ibadah. Mun ie temeneq ndeq bagus. Aruq te kemeneq batu untuk telage tu. Ie temeneq selem mandi. Kurang solah, ndeq bagus, nggih. Ndeq bagus. Ndeq kanggo. Ie kene niki te, nggih. Ndeq nonyaq, ndeq solah dengan nai meneq leq taoq saq mandi nu. Leq aiq saq, nah, lamun aiq saq ngeleq manten telabah Allah atau leq kokoh, silakan. Laguq lamun ngoneng ndeq ngeleq, nu jaq ndeq nonyaq, ndeq solah, ndeq bagus, bahkan hampir jok haram ukuran niki, hampir jok haram. Siq wayen adeq jaoqan saq masalah nai meneq leq aiq saq ngoneng. Nah, niki nggih. Alhamdulillah, syukurlah. Dane Al-Mukarram niki sampun rauh. Jari berarti tiang niki enggak dekat nyampean nggih. Insyaallah bihaulillah lemaq nggih lanjutan.